Pues di un aña y mei di stress cu dolor di cabes, bay corte varios biaha, mi sa si bo ta corda ora lo cuminsa nan ta papia di sumanan halto cu lo ta debe cu cosnan cu no lo ta cuadra. Poco poco el a keda baha, baha, baha te cu na dado momento nan a bin realisa, anto mi papia nan, mi ta papiando di Ministerio Publico, a bin realisa cu no tabata tin absolutamente nada. Nos yega asina leu ku nan a invitá nos pa lokual nan ta yama un tomzitting. Esei a pasa den luna di yüni i e tempu ei e ofisier a bisa nos, bisa Mike de Meza ku su esposa, ku lo mester tuma kulpa i paga un transakshon, un multa di 5000 florin, ban bisa. Pa Mike de Meza esei tabata algo inaseptabel. Esei el a bisa tambe, e no ta bai tuma kulpa pa algo ku e no tin kulpa di dje. Un par di siman a pasa, nos a entregá nos petishon na korte i nos ta kla pa bai hues dia 24 di ougùstùs próksimo. Promé ku e dia a yega, nos a invitashon pa un di dos tomzitting, algo hopi inusual. Esei a pasa djabièrnè último. Nos a bai i nos a sinta eden ku un ofisir nobo ku nos hopi kontento ku ta mira e kosnan diferente. Ofisir a laga nos sa ku no mester tuma kulpa. Esei pa nos ta sumamente importante. Ofisir a hasta bisa nos e palabra opzet mes tambe e no ta bai pone tampoko riba e dokumento. So, den otro palabra, tur hende sa ku no tin opzet, tur hende sa ku no tin kulpa. I na último, asta nan a duna un transakshon, pero nan a halveer 50% di lokual ku señor Mike de Meza mes lo mester bai paga awor akinanan. Pa un eror ku a pasa, ku e no por yuda, un otro hende a bisa el a hasi e eror enanan, pero e desishon a wòrdu tuma awe ku nos kier pone esaki tras di lomba. I p'esei mes, mas o menos un ora pasá, a paga e multa aki i e kaso Di di 2500 florin, ku lo ta ta un par di miyon ku lo ta debe, pero 2500 florin, anto e kaso ta for di mesa. Dus no tin nada, nada mas para dilanti di señor Mike de Meza i awe nos por konkluí ku e ta ministeriabel.